Lijep pozdrav svima, ovdje Ivan sa kanala Zverke, a danas donosim vam recenziju pametnog sata, Apple pametnog sata četvrte generacije. Sad da vidimo kakav je Apple Watch četvrte generacije u 2020. godini. To jest, vrijedi li ga kupiti zbog sada već popularnog istoimenog sata pete generacije. Ovaj uređaj se naravno kao i svaki puni pomoću wireless punjača koji dolazi skupa u paketu, a uvijek se može koristiti i bilo koji drugi. Za one koji ne vole ovaj Appleov default remen, mogu ga vrlo lako zamijeniti nekim drugim istih dimenzija. Preporučljivo je da se remenje naručuje iz Kine, na primjer, osim ako ste malo dubljeg džepa i volite biti sigurni da je original. Apple Watch četvrte generacije sadrži mnogo raznih aktivnostnih programa i mogućnosti baš kao i svaki drugi pametni sat, te tu imamo naravno mjerenje unosa i potrošenih kalorija, kroz koji se sve sinkronizira na vašu iPhone aplikaciju, odnosno Apple Health. Isto tako imamo i opciju da izmjerimo otkucaje srca ili pak uradimo i EKG. Apple Watch OS je jako čist i brz operativni sustav koji ovom uređaju sa jako dobrim specifikacijama daje iznimnu fluidnost i brzinu pri obavljanju svakodnevnih operacija. Njegov početni zaslon naziva se Carousel i sastoji se od kružnih ikona aplikacija koja se mogu zoomirati pomoću kotačića na desnoj strani Apple Watcha, takozvane digitalne krune. A sada vidimo koje su prednosti i mane ovog uređaja. Jedna od prednosti mu je njegov odličan displej, jedan od najboljih koji smo mogli vidjeti na tržištu, mogućnost primanja poziva, kako i razgovaranja, ali ne i uspostave, zato morate imati varijantu sa eSIM. Mane su mu njegova baterija koja ne izdrži baš cijela 2 dana, prognoza je nekih 18 sati, cijena koja je i dalje nepristupačna, nema always on display, iako je AMOLED u odnosu na Appleovu Watch pete generacije i može funkcionirati samo sa iPhone uređajem. Ovaj sat nije za svakoga s obzirom na njegovu cijenu i na ono što on nudi u odnosu na neke druge satove. Ali ako imate malo veći budžet recimo i ako ste se odlučili za neki pametan sat, a tako već posjedujete i iPhone, onda se možete slobodno odlučiti za ovo. Pa ljudi, to bi bilo to sve za danas. Javite nam u komentarima dolje kako vam se svidjela ova recenzija Appleovog Watcha četvrte generacije. Ajde dobro. Ništa ljudi, to bi bilo to za danas. Javite nam dolje u komentarima kako vam se svidjela ova recenzija. Obavezno ostavite like i subscribe i javite nam svoje dojmove. Imate li možda posjedujete ili jedan ovakav stariji ili čak noviji ili možda planirate nabaviti. To bi bilo to. Do idućeg videa, pazite na Zverke.